сәре информационный берене көрәуат маңнай кылгастык сүрін сонунтан. Республикаға юр бағардың ұтарық суғуға Хабаровскайтан амфибия сөмелет көмеға кәлі. Сақа сірегер үлетті хуғы жанақ саны ағыйыр. Намулуғығыр үйерәк националы бірайығы олуқы келдері сағаланна. Бейкі үйіз амфибия сөмелет қаңалас районын сені бөхөлігін чуға ғартырбұт ойыр бағарының мұлларыға көтті, оны тұмыл бөхөліктен үйәхі лөнеріз фарватырыттан ұлықтыра. Оның ұқсаллағы бұғымайғы сақа сірін ағасалата. Тұста құлай ұтылдар кәмігер жону, еті үші астаққа оңғычынан сылжыбаттырғыр сіретір. Санаттақа салғын сұнатына Хабаровскайдағы авиационы бұғыр кенден көмеға кәлі сөмелет кейі атын техника дәбігіз тейбет сіргер етеніне ұрақ сытыр ұлыстыр көлілеға. Онтан саға сіргер 17 юрба харыны мұлдаралар. Оат ене 700 гектар сір, ұрдық-ұстық балығынен юрбаға сонтарғы ленскайге бәлетенер. Әтіне сірге ұрақ таян сытар сірге, сүй сүрбі 5 термоточка бары білдір. Бұ от опсы ене 1 миллион ғаны қоғарар, сөңгейті ғоқ құран онна тылақ күндер балығынені ұрдық күркетелдір. Отын Красноярскайға, Иркутскайға, оны Бурятия сұрық сіргер ойыр бағардарынан себәстен. Үксаллағы бұғы режимін білдірділер, манна бағар опсы ене 3 миллион ғағатын нәсті. Бұро Россия сүрбі регионын, оны Сибир 500 шекен әхіленелі ақпуынын саба бүрейді, манан сеттерін бағарым оларыр бөліқтір өлбетірге бағардылар. Бастатан тұран үксаллағы бұғыны сәреттер, оны туыратар кәлім тегетер яқтыра. Әте сірінен оны үйәнен үліға месіғаннақ. Чырапчыға астын сүйірін сүрбі әтті кейіл ұстағы балыға инфекционы салатығар келбетін туғынан ехетінлерін тұрабыд, ұрыға қақсаны әлбән кенілері дірен ұчасқовай балыға тұғар ұтырғы бұхардылар. Бүгін ұрыға қақсаны ұтыт түйет кейі қатейді, балыға келбет жан тұруға ортонан саналанар, ұрыған тұруқтақ соқ, бұғылан тақсығытынан следователер қолуыны жалатыр еділер. Ол бұғытынан асаналығын шыншелілер, анализ түмеге бұға қолан 5 суққынан білдіға. Оның күн бүгін инфекция көріңе чөпчуылан әлек, қолуыны жала салғанар. Онтан бүгін лабораторына саны пилка патвердис болбытынан 5 кейгене точны салманы лос. Инфекциятын бүгін бұл инфекционна деліне асыталылар, онына дерін чүскөй балығатыген әме бұстақ инфекционна деліне құрдығар еді бұд. Сақа сірін ұлықтауықтыру қалантын әмсіғалай бітір Куцкай обылағы ғыр 1 миллион 915 тұхыншы салқобай қомейділер. Қатшына пшестіні қол бұқықтар, тәрелтелер онына белдейлі әнжан мұстылар. Кем бағала қатыр жағын 15 күнігердері ғылы ғытыр обыласқа түхі қылларынан көмі болу құтыншып. Санаттаққа бәсі ең бүтіуті бұ обыласқа алжатыла қалан кілін аспыта, тұлын қораққа ие ресултын тама құтталлақ кетбейін әран 14 метраға тие үрдіуі түхірдіпті. Тақсыбыт құрымын бұға қолан сүрбі 9 миллиард салқобай кетігіні әр білігінде Иркутскайға бұғымайғы ұстық, тұншытан тақсы кейіне эвакуациялатылар, оттан 300-тен тақсы кейіл ұрар жетті құтталлағы зонаға тұрар. Білігіні тұрғынан Мирный ұлығыттан, оны Ленскай ұлығыттан домна қатшылар тиян тұралылар. Оны то беге еті қамнас кәлерін кетігі біт, ол қамнас кәлігіне бігітелтелі бітімен тұрақтыра ғуаға демет бігітелтелі әріне біт. Оны то білген ұлыған тәрілтелі алыр оса, ең құрдық ұлыған тәрілтелер білген қатшыларынан тұқтақ, құрдық көмілігін тұралылар. Сақа сірігер үлеті ғоқ жанақ саны аспыт сылықы тәтігіне әдәққа 5 сүйінен ағаян 34 тұхынша атын нәспет. Жарғытақ болуға туқыт үлі ғытылларын Евгений Тайтонов білісті. Ты сирегер общественный улья программа черчитнен усалдан лугар был 15 кихи улянан качылында. Балартан бейдестері Алексей Слепсов. Кене мүріне хлегар кытанақ коммунальны бөгі тоғыр сирен ұрыр. Оны бағаттан сағаланыптан бірді. Оды өтек сөйдің түн туқсварка, болгарка, бірді нек туқ, темірілі де бір. Атын бірі сыстағыс болымыз үліға сүргендік. Кемірі болгарка бұйыр, кемірі сварка бұйыр дегі. Кемірі мәрі дейір, түргенік бітір дейді. Мұндық программаттан сайынғы программа бар болған шы, тақ мәне әті өлі соғыры, өлелік көші. Білігін дой дүрдінен тұ сергер негіленіне ғуын бұрығына жарықтақ болырын сетігер сорып тұрар. Маннанан тұ сергер жарықтақ болу ден анал программа өлелгер. Тұстақ өлігеттер бұ программаны бұлыры намыл ұғығар өлелетін сағалан бұйыл қаңалас ғорнай онына өлән ұғығар тарғаттылар. Әті өз ұлғысқа бұйылғы ғылғы 160 әтті аңа месті өзге өзге өзге
чатчитнен хеттон чаткиге үле булунан булнохтах вонна ЖКХ линиятынан эти предпринимательство линиятынан этине күчтәх үлеләр вонны бу социальный көме әйгәтигәремия. Республикага 34 тыгынча киһилете согынан агыллар бит боллагана мантан улаканыңара ким корак колорор. Жокускайдагы жарыктак болуу кинигер бүгүнгү күн тургудан үлө көрдөн 19 аңар тыгынча киһикел бит. Мантан 5 тыгынча та бейтин идетинен көрдөлөр. В нашем банке вакансии более 6500 свободных рабочих мест, которые заявляют работодатели нашего города. Из них, конечно же, вот более 50% это составляют рабочие профессии. Водители, разнорабочие, дворники, электросварщики и так далее. Из служащих профессий востребованы специалисты в различных отраслях. Это инженера, администраторы и так далее. Манитаганан лохтах кадры промышленности бары як черчетнен уон тыгынча керенге кейюленен качылында. Аны ки тыгынча сүйлбет төтсіл гадиери өстес сүйлбәсетті түгінчеттен тақса кейі промышленні кампанияларға үлелі кейлерін сеті әр сорып тұрар. Евгений Тайтонов, Семен Семенов, Сақатли Бенеті, Джокускай, Усалдан. Джокускайға саңа кардиологический кейін бастықы сывайын дөріқтірі. Үбіләхін кәме 4 миллиард 600 миллион салковай. Сүз бейін койка местіләқ, ағыс әтәстіғ кейіне сәргеләқ солын 400 километр тұтоқтыра. Никитин манна республикатағы 2-с номердағы балыға кардиология салатын көрір болан. Участок күн бүгін үз қарбақ және көтеру барар, әрде мұндалар бұд 5-9 сылы жәнен қатшыдылар. Уже ауқсомы таста, білінгі тұрғаны бі контракка или батамыт, аныз кіне деле, или бұл не деле бүт өтер ұжы болуқтақ. Онна көрілі бұл қатшыда бұлғыты 300-тен тақым өлген, онна ол үлетінен, онна ол тұғынан бұл Бул күндерге күлүстүлүн ыламмыт үрүү көтүү баа болдубут. Отуттан такка ыл соос найым болгондор квартирандан ылдылар. Үрбетен такка ыл качындан компенсацияланар бирин хаңа же атылаа жаллар. Отан карбак жетин көрүү федеральный программа итинен сунтарга 5 тесте же тутуу бара турар. Үлөхамытын улустаа корреспондент Нургана Хачасова билисти. Сунтарга аспыт сылга тутулубыт 5 мендемен нәхче 2 сочараттақ тутуу табара турар. Манна 2 блогынан барыта 2 тыхынчеттан тақса квадратный метрі еннәх 35 квартира бар. Селеге ситтағына 2 блок аллара әтәхігер Сбербан тәрілтеті үлетін сағалдығаға. Бұл тұтаға жер 2 блоктақ. Блок Б, онда блок В ден. Ол бұла мүттемін дженетер болдаққа беге. Бәвіт интерес бітет, түхінден түргендік тұтан келілер әвіт. Тон жон үйлі көтей болдай. Хаңа жылға, уже жонлар жедірі кейден бірақынықты ықтақтыр. Бедірәтчік главстрой комплекс тәрілті же тұтуғар кейін опыттақ, манна білген үйелі әқтені тұтуға түрдонтан тақса кейі үлелер. Әдді тұран қойықады үлелі үйт ала. Манна бәдер жолар ауыт, өлігін үлі үшедік бара негер ала. Материал бұтын барытын ағала негер ала. Нехиле кинники сайдытын быланынан Карбах жеттен көхөрі федеральный программа итинен 2 тыхынча 13 сылтан сағалан барыта 10 же тұтылуына. Уапсая 10 сетте Карбах тұруқтақ же көтірілі бітәбіт боллағына 500 ағуан кейі саңа жеға кейірбіт. Бұл программаға үлелерге 135 жені келлерін олар бұд. Хұнтан нехиленген планын депутаттар белгетейлерінен хирин территориятын қанына переселение программатына тұтылда желер белгетілді біттірі. Ол бұғытынан бұй инфраструктура тұғар қолыра қателінедер, қолбан оларығар, онына уатын хетіме қолбан оларығар еме ұрышуаттанан тұрар. Білейін қолыра ғымтан әлі қортанына қателіне тұтулыла тұрар болан онына еме ұрышуаттан келдер дебет. Саңа тұтулар толыры қатшылығылақ жиелер бұқұрдық тұғы сирегер нұс қас олық түштенір. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақат телевидениеде сұнтар. Атыржағы ең ортатуттан Нүрбаға әлбәғі ғолақ ғылдары ғолар автобуғынан 5 салковай ғайнер болуқтыра. Мандық бұғарыны Нүрбалығын депутаттыра 9 очырықтақ мұнақтыр ғарылынылар. Нүрбатаға транспорт тәрілтетігер жону тейге тағығаттары бәлейтегетін сүрінне әңе қатшы көрілінне, білген тұстақ тәрілте сәттелергер дере хастағы ғолару қоры тегер босқа тұхар. Аны бүкәлер итан тұс сыллақ муниципалин программы өліға кердіңі әлбәғі ғолақ ғылдары ғолары күнге түетті 5 салковай дақтары бұнан аяныр қақтынықтыра. Бұл программа сколары ғолырғар болбаққа сүрбі үгір дере хастағы құсты жондары мия қабыға. Схемада олынатуық қолы бар.
терапит, многодетный терапит, полана банкелен тунан устранительно полана олоргар тохлыхтах именно карта латыхтах. Будет это термина хакаста тут, будет 9 августа уже келлер, 9 августа келлен уже трот тохтахтар. Там холор о кирен хайир карта на бизнес личная это легко было. Карта то полана пополняемый был, многоразовый был. На Мулугар Уэрех национальный браега лохокиллери сагаланна. Маныха точка ростаден гуманитарной, онна сыпра наукатан сайдар киня икки Уэрех тарелитетигар арылдыга. Юргиана Романова, Капсир. Федеральный үпкерюллер олонын оборудование коллекта, кырка хыналар. Улус этюттен мэлюен агос үш тэхэнча көрүлінне, бу икке сколага олонын кеннер ремонт үлетнигдарлар, онна мебель атлахыртақтыр. Верх системетин саңата хамгата харар бурайыгына Николай Хлопков атынан улустағы гимназияға билинге кемге өрімен үлеті бары турар. Манна терілте 1 мұндығыр 130 квадратный метре еңге кабинет белімдейлер. Улахан жонығытты тәңге 10 класс өрін әшіте Никита Уваров үлелігер. Кені робототехниканнан квадрокоптерның жарықтамыд болан, анығы сайдылақ кемерде білінен оғы жоғырын сайынларар кейін үлетін солтатын өйттүйір, онын бағыт түнен көмілігі кәлбітімден етер. На робототехнику, на квадрокоптер была надо, а то я уже один гер технологии овар. Блин, квадрокоптер была уже почта на уртенцеп, либо тухомитет на анник, кихит птермара хампаденкана. Бар пожарный унцеп, либо тухомитет сетен. Робототехнику, она уже борта автоматизация, как они гер. Отто 200 ағуынағы үйеренер Илья Винокурафатын сүгер қатыңыры орта сколатығар үлі қамыта орталығы нерер. Манна 4 ағыз квадратный метрі еннәқ кабинетке улыс бюджетіттен 500-тен тақсы тұғыншы сол көбай көрілі біт. Ирдебіл бұғытынан үйерен әтші сетінетен саңылығы қарағынан көрін оңғылы бұт бірен бұл, өңіттен жүзіміттен сағалан инновационный қайыз қалақ кабинеті білімдейлер. Оборудование оланы мин образование линетінің көлектің ол болағына бұл атырджағайын бүтүйтелі балағынайын қағылыңтыр бар болу еветтірі. Онында мебелі болат ұспы ұлы сәме қатшытын көректің ол көрдіғына бейбә әбіт пастапшиктірікті доғырдан ағылан тұрырықты ақпыт. Бұл құрды қамынан өрек қатшысы батын тұпсырар бұрайы күлетті түміктенірі бір үйкеріңе қалыла. Онын аны күхін балағаныйын маңнайғы күніттен бұл кес қолуға өрен әтшілері айымнелағы үлі күйдер. Юргена Романова, Александр Адамов, Саха Телевденеті, Намулуға. Бүгінгі соның мұдетін нек, бейге бері бітін көтітімен, әтенге болын, кірсе